أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Geçen hutbede beyan edildiği gibi Hz. Resulullah'ın gönderdiği istihbaratçılar geri gelerek Hz. Resulullah'a bir kafilenin yahut bir ordunun, bir askerin geleceğini haber verdiler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu haber aldığı zaman Kureyş'in askeri ticaret kafilesini korumak için geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eshablara fikir sordu ve Kureyş'in durumunu kendilerine anlattı. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh ayağa kalktı ve çok güzel konuştu. Ondan sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh kalktı ve çok güzel bir şekilde konuştu. Sonra Hazreti Mikdad bin Amr ayağa kalktı ve arz etti. Ya Resulallah, buyurun, Allah-u Teala nereye gideceğinizi emrettiyse oraya gidin, biz sizinle beraberiz. Allah adına yemin ediyorum, biz size Hazreti Musa, Beni İsrailoğlu'nun Musa'ya verdiği cevabı size vermeyeceğiz. Onlar dediler ki fazab anta ve rabbuka fakatila inna hahuna kaidun. Gel git sen ve senin baban savaşın, biz burada kalacağız. Aksine biz şöyle diyeceğiz. Sizin ve sizin Rabbiniz gidiniz ve savaşınız. Biz sizinle beraber savaşacağız. Allah adına yemin ediyorum, sizi hak ile gönderen, eğer siz bize Garkur Rima'da kadar götürürseniz sizinle beraber gideceğiz. Garkur Rima'd hakkında yazılıdır. Bu Yemen'dedir. Mekke Mukarreme'den 5 menzil mesafededir. Arapların yanında en fazla mesafenin bir tabiriydi bu. Ve dediler ki sizinle beraber düşman ile savaşmaya devam edeceğiz. Siz oraya ulaşırsınız inşallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona güzel bir kelime söyledi ve kendisi hakkında dua etti. Bir yazar bunu yazmıştır. Barkur Remad Mekke'nin güneyinde 430 kilometre mesafede de genel yoldan çok uzak bir yerdir. Bu yolculuğun zorlukları için kullanılırdı deyim olarak. Urdu dilinde biz diyoruz Kaf Dağı. Uzaklığını beyan ediyor bu. Yani ne kadar uzağa giderseniz gidin, biz sizinle beraber kalacağız. Bu konuda bir izahat vardır. Bazı siret yazarları bu konuda bu soru sordular.
Hazret Mikdar bu sefer okuduğu ayet Maide suresinin ayeti kerimesidir. Ve bu sure çok daha sonra inen surelerden birisidir. Onun için bu zamanda onun bu ayeti okuması nasıl olabilir? Fakat kendileri mufassirler değişik cevaz ileri sürüyorlar. Mesela şu ki onlar İsrail oğullarının bu sözünü Yahudilerden duymuş olacaklar yahut daha sonra başka bir ravi onu ilave etmiş olabilir. Her neyse bu itiraz pek önemli değil. Çünkü siretin eserlerinde çoklukla bu rivayet beyan edilmiştir. Ayrıca Buhari'nin bir Fethül Bari'de yazılıdır. Mükemmel sure Maide suresi Hiccetul Vida haccından sonra indi bu doğru değil. Onun birkaç ayeti daha önce çok daha önce indiydi. Onlardan bir tanesi Hz. Mikdad Bedir zamanında okudu. Her neyse Yahudilerden olabilir. Sonra beyan edilmiştir. Bunlar üçü yani Hz. Ebu Bakır, Hz. Ömer ve Hz. Mikdad muhacirlerden idiler. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem istiyordu Ansar'ın fikrini sorsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: ey insanlar, bana fikir verin. Murad Ansar idi. Ve onun belki bir sebebi şu olabilir. Akaba biyetinde onlar arz ettiler: ya Resulullah, biz sorumluluğu bizim üzerimizde olacak. Ne zaman ki bizim şehrimize gelmezseniz o zamana kadar sorumluluğumuz yoktur. Ama oraya gelirseniz Medine'ye, o zaman sizin sorumluluğunuz bizim üzerimizde olacak. Biz koruyacağız sizi. Çocuklarımızı ve çocuklarımızı koruduğu gibi. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tehlike gösteriyordu. Ansar yani düşmandan Medine'ye saldıranlara karşı belki kendisini savunabilir ve şehir dışına giderek belki de savaşmak gerekli değil onlar üzerine için. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu söylediği zaman Hazreti Sa'd bin Muaz kendisine arz etti: ya Resulallah, siz belki de bizim fikrimizi soruyorsunuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki evet, şüphesiz, elbette. Hazreti Sa'd konuştu. Dedi ki şüphesiz biz size iman ettik. Sizi doğruladık. Ve şehadet verdik ki sizin getirdiğiniz din haktır. Ve bunun üzerine biz size söz verdik. Buyruğunuzu dinlemek ve onu yerine getirmenin sözünü size verdik. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, siz ne kadar isterseniz oraya gidin. Biz sizinle beraberiz. Allah adına yemin ediyorum ki hakkıyla sizi göndermiştir. Eğer denize götürürseniz, kendiniz oraya girerseniz biz bile sizinle beraber denize gireceğiz. Aramızdan bir kişi bile geri kalmayacak. Biz bunu sevmiyoruz ki siz yarın düşmana bizimle beraber karşı çıkarsınız. Bir savaş zamanında vefalı kalıyoruz. Umarız Allah-u Teala bizden size öyle işler gösterecek ki sizin gözünüz onlarla serinleyecek. Onun için Allah-u Teala'nın bereketi üzerine bizi alıp götürün. Sahih Müslim'in bir rivayetinde bu kelimeler Hazreti Sa'd bin Ubada'ya isnat edilmiştir. Ancak rivayetlerin çoğunda Hazreti Sa'd bin Ubada Bedir Savaşı'na katılmadıydı. Onun için siret yazarları şöyle dediler: belki de 2 defa eshablarla fikir sormuş olabilir. Birinci defa Medine'de kafilenin haberi aldığı zaman Medine'de Hazreti Ubade böyle konuşmuş olabilir ve ikinci sefer yolculuk arasında sormuş olabilir ve Sa'd bin Muaz böyle konuşmuş olabilir. Her neyse bu şerhlerde şareler kendilerine göre yazıyorlar. Ancak asıl şudur:
Sa'd bin Muaz bunu söyledi. Hazreti Sa'd'ın bu sözünü dinledikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok mutlu oldu ve dedi ki gidin ve size müjde veriyorum. Allah-u Teala iki güruh arasından birisinin üzerinde üstün çıkacağımızı bize söz vermiştir. Allah adına yemin ediyorum. Ben o yerleri görüyorum. Neredeki düşmanın insanları oraya düşecekler öldürüldükten sonra. Bu kelimelerini dinleyerek eshablar mutlu kaldılar ve hayret içinde kaldılar. Halla zakarta anil kitala fanasta'id. Ya Resulullah, eğer Kureyş'in askerinin geleceğini biliyor idiyseniz bize Medine'de savaşta niye bahsetmediniz ki biz hazırlıklı olarak çıkalım. Ancak bu haber ve bu istişare rağmen ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bu ilahi müjde vereceğine rağmen bu iki taifeden birisinin üzerine Müslümanlar mutlaka üstün çıkacaklar. Kesinlikle Müslümanlar bilmiyorlardı ki hangi güruh ile biz taife ile karşılaşacağız ve her iki taifeden birisiyle savaşabileceğini imkan görüyorlardı, mümkün görüyorlardı. Yani kafileyi daha fazla seviyorlardı ki onunla karşılaşalım. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh bu konuda beyan etti. Bedir zamanında Medine dışında savaş olmak üzereyken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün eshabları topladı ve buyurdu: ey insanlar, bana fikir verin. Ben öğrendim ki kafile ile biz karşılaşmayacağız. Mekke'nin o askeriyle biz karşılaşacağız. Bunun üzerine birbiri arkasında muhacirler ayağa kalktılar ve dediler ki ya Resulullah mutlaka savaş yapın, biz sizinle beraberiz. Fakat her seferinde kendi fikirlerini bitirdikten sonra başkası kalkıyordu. Emirül Müminin Resulullah diyordu ki bana fikir verin. Zihninde şu vardı. Muhacirler fikir veriyorlar zaten. Asıl soru Ansar'ın fikridir. Ansar şu sebepten sessiz idiler. Savaşan Mekkeliler idiler. Onlar dinliyorlardı ki ez bir dersek biz Mekkelilerle savaşmaya razıyız. Belki muhacirler bunu sevmeyecekler ve düşünecekler ki bunlar bizim akrabalarımızı kesmek için konuşuyorlar. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sık sık sordu. Ey insanlar, bana fikir verin. Bir Ansari ayağa kalktı ve dedi ki ya Resulullah, fikir size verilmiştir zaten. Birinden sonra muhacir kalkıyor ve diyor ki savaşın ya Resulullah. Fakat siz sık sık diyorsunuz ki ey insanlar, bana fikir verin. Bundan ben anlıyorum ki sizin muradınız galiba biz Ansar'tan fikir almak istiyorsunuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki evet, doğru. Benim anlam budur. O dedi ki ya Resulullah, biz sessiz dedik. Biz korkuyorduk ki bizim muhacir kardeşlerimizin kalbi incinmesin. Eğer biz savaş için hazırız dersek onların kalbinde bir düşünce olabilir. Bunlar bizim kardeşlerimizi ve akrabalarımızı öldürmeye fikir veriyorlar. Sonra dedi ki ya Resulallah, belki de Beyt-i Akba'ya işaret ediyorsunuz. Biz orada size söz verdik. Eğer Medine birisi saldırırsa biz sizinle beraber kalacağız. Eğer Medine dışına çıkma gerekirse bize asla sorumluluk olmayacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki evet, budur murad. O dedi ki ya Resulallah, biz o size söz verdiğimiz zaman tam olarak bilmiyorduk sizin şanınız nedir. Ya Resulallah, şimdi sizin doğruluğunuz bize açılmıştır. Ve sizin durumunuzu, sizin mertebenizi biz anlıyoruz. Şimdi anlaşma ne demek? Deniz var elinde. Emredin, biz ona atlarımızı koymaya razıyız. Eğer savaş olursa Allah adına yemin ediyorum biz sağınızda, savaşçı solunuzda, önünüzde ve arkanızda her yerde savaşacağız ve düşman size ulaşamayacak. Bizim naşlarımızı çiğnemeden. Bu fikirden sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oradan yola çıktı. Değişik yollardan geçerek Bedir yanında bir yerde konakladı. Bedir'in detayları beyan edilmiştir. Şimdi tekrar beyan ediyorum. Medine'nin güneyinde, güneybatısında 150 kilometre mesafededir.
benzevi bir yumurta şeklinde 6 küsür kilometre karedir. Orada çalılar var ve genellikle ağaçlar vardır. Orada misafirler konaklıyorlar. Oraya indikten sonra kendisi ve Resulullah ve Hazreti Ebu Bakır çıktılar. Bir Arap'ın yanında durdular. Ve ona Kureyş ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun dostları hakkında sordular. Kim olduklarını söylemeden. O dedi ki siz bana söylemeden hangi kabiledensiniz ben siz o zaman anlatacağım. Dedi ki sen bana söylersen biz sizi kendimiz hakkında sana bilgi vereceğiz. Kendimiz hakkında anlatacağız. Dedi ki yaşlı dedi ki ben biliyorum Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve kendi hesapları filan filan gün yola çıktılar. Eğer bana söyleyen doğru söylediyse bugün filan yerde olacaklar. O yerin adını söyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ulaştığı yere. Sonra dedi ki ben şunu dahi öğrendim ki Kureyş filan gün yola çıktılar. Eğer bana söyleyen doğru söylediyse bugün filan yerde olacaklar. Kureyş'in ulaştığı yerin adını söyledi. Her ikisini doğru söyledi. Ondan sonra dedi ki sen hangilerdensin? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Biz Sudan'ız. Sonra onun yanından geri döndü Resulullah. Dedi ki Sudan ne murattır? Irak'ın suyundan mısınız? Bunun anlamı iki manalıdır. Muharrihler bunun üzerinde tartıştılar. Bizim referans çıkaranlar değişik tarih yazarlarının izahatlarını ileri sürdüler. Özet olarak söylüyorum. Soru sordular. Zahirde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem verdiği söze göre doğru cevap vermedi. Bunun cevabını yazarlar diyorlar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanlış cevap vermedi. Evet. İki mana anlamlı olarak verdiği cevap ki yalan bile değil ve tehlikeli savaşta kesin yerinin adını bile söylemedi. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurduydu. Biz Sudan'ız. Ondan murat Kur'an-ı Kerim'in ayeti kerimesidir. Bir her şeyi su ile yarattık. Cealna min kulle ma'in hay şeyin hay. Birisi diyor ki Arap'ın bir yoludur. Nerede kalıyorlarsa oranın ismini su ile söylüyorlardı. Biz filan sudan ya filan bölgenin suyundanız. Bunda biri Allame Harbi bunu yazmıştır. Bir sebep şu dahi olabilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedir'in aynı suyundan bahsetmiş olabilir ki onun yanında o konaklıyordu. Yaşlıların söylediği gibi. Fakat işaret şöyle yaptı ki o yaşlı Irak'ın suyunu anlamış olsun ve Bedir ve o Irak her ikinin semti aynı tarafta olsun. Allah daha iyi bilir. Sonra Resulullah ashablara geri döndü. Akşam olduğu zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali, Hazreti Zübeyir bin al-Avam ve Sa'd bin Vakas diğer ashablarla beraber Bedir'in pınarına gönderdi ki oradan haber getirsin. Kureyş için su götüren iki köleyi buldular. Ashablar onları yakalayıp getirdiler ve onlara soru sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz eda ediyordu o zaman. Her ikisi dediler ki biz Kureyş için su götürenleriz. Bize su götürmek için söylediler. Ashablar kabul etmediler ve zannettiler ki belki Ebu Sufyan'ın işçileridir. Onun için onları dövdüler ve çok onlara sıkıntı verdikleri zaman dediler ki biz işçiyiz. Bunun üzerine ashablar onları bıraktılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem selam verdi namazdan ve dedi ki her ikisi size doğru söylediler, siz onları dövdünüz. Onlar yalan söylediler, siz onları bıraktınız. Allah adına yemin ediyorum onlar doğru söylediler. Onlar Kureyş'in köleleridir. Sonra her ikisine dikkat ederek buyurdu. Kureyş hakkında bana bilgi verin. Her ikisi dediler ki Allah adına yemin ediyoruz. Bu
tepenin arkasında konaklamışlardır. Vadide. Sonra onlara sordu, onlar kaç kişidir? Dediler ki çoktur. Sayıları nedir diye soruldu. Dediler ki biz bilmiyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Her gün kaç tane deve kesiyorlar yemek için? Dediler ki bazen 9, bazen 10. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Onlar 900 ve 1000 arasındadırlar. Develerden Resulullah hesap etti. Sonra onlara sordu. Kureyş'in liderlerinden kimler var? Onlar Kureyş'in birçok liderlerin isimlerini söylediler. Ebu Cehil, Utbe, Şeybe, Hakim bin Hizam, Umayya bin Half vesaire vardı. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dikkat et buyurdu. Haza Makkato kad alkat ileykum afala zaki kabedeha. Mekke kendi göz bebeklerini önünüze koydular. Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh bunun üzerine bir not yazmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eshablara muhatap olarak buyurdu. Haza Makkatu kad alkat ileykum aflaza kabideha. Bakın Makka sizin önünüze kendi göz bebeklerini önünüze koydular. Bu çok hekimane kelimeler idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dilinden hemen çıktı. Çünkü Kureyş'in büyük reislerin isimlerini söylemeden önce zayıf Müslümanlar korkabilirler. Bu kelimeler onların kuvvetini şuna yönlendirdi. Güya bu Kureyş liderlerini Allah-u Teala Müslümanları av olarak göndermiştir. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi ordusunu, askerini hareket ettiydi ki müşriklerden önce Bedir kaynağına gitsin ve musallat olmasınlar orada Kureyşler. Hemen o pınara yaklaştı ve onu ele geçirdi. Hazreti Habab bin Munzir bir fikir verdiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem suyun yanında Bedir'in en yakın pınara konakladığı zaman Habab bin Munzir arz etti. Ya Resulullah, siz ilahi emir ile burada konakladınız mı? Biz ne ileri gidebiliyoruz ne de geri kalabiliyoruz. Ya sizin kendi fikriniz ve savaş hilenizdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bu bir benim fikrimdir ve savaş hilemdir. Hazreti Habab arz etti. Bu yer uygun değil. Siz insanları buradan götürün. Düşmanın suyuna yakın yerde konaklayın. Ne kadar su varsa onlar kapatılsın. Kendimiz için bir havuz hazırlayalım. Onu su ile dolduralım. Ondan sonra biz düşman ile savaşacağız. Suyumuz olacak. Ve düşmanın suyu olmayacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Sizin fikriniz çok doğrudur. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem asker ile birlikte Kureyş'e yakın olan pınara geldi. Ve orada konakladı. O kuyuya. Ve diğer kuyular kapatıldı. Ve konakladığı kuyu üzerinde bir haviz yaparak su ile dolduruldu. Sirat İbni Hişam'da bu referans vardır. Yeri seçtikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için yer hazırlayalım diye fikir vardı. Sa'd bin Muaz emriyle eshaplar bir köşede Resulullah için bir çadır kurdular. Hazreti Sa'd bin Muaz Resulullah arz etti. Ya Resulallah, biz sizin için bir çadır kurmayalım mı? Ki siz orada oturabilirseniz, ikame edebilirsiniz. Bu konuda Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh detaylarını beyan etmiştir. Daha önce dahi beyan edilmiştir. Fakat burada tekrar beyan etmek gereklidir. Sa'd bin Muaz, Avs'ın liderinin fikriyle eshaplar bir
savaş sahasının bir köşesinde Resulullah için bir çadır kurdular ve Sa'd Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bineğini bağladı ve dedi ki ya Resulallah siz bu çadırda teşrif buyurun ve biz Allah'ın adıyla düşmana savaşacağız. Eğer Allah-u Teala bize zafer verirsek bizim arzumuz budur. Eğer Allah başka türlü olursa biz yenilgiye uğrarsak siz bineğinize bilerek Medine'ye gidebilirsiniz. Orada bizim öyle kardeşlerimiz vardır. Onlar sevgi ve ihlastan bizden az değillerdir. Ancak onlar bilmiyorlardı ki bu savaşta savaş olacak bu yolda. Onun için bizimle gelemediler. Yoksa asla geri kalmazlardı. Fakat onlar durumu öğrenirlerse sizin korumanız için canlarını vermeye bile razı olacaklardır. Bu sadece ihlas coşkusuydu. Her durumda methedilmeye değerdir. Yoksa Allah'ın Resulü ve meydandan kaçsın bu nasıl olabilir? Huneyn Savaşı'nda biz gördük. 12 savaş vardı. Tevhid merkezinde Müslümanlar yılmadılar. Her neyse çadır kuruldu ve Sa'd ve diğer bazı ansarlar onun yanında durdular bekçilik yapmak için. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bakir o çadırda gece geçirdiler. Bir rivayette şu zikir vardır. Hazreti Ebu Bakir elinde kılıç alarak Resulullah'ın bekçiliğini yaptı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün gece Allah huzurunda ağlayarak dua etti ve yazılıdır. Bütün askerde bir tek gece uyanık kalan Resulullah idi. Diğerler sırayla uyudular. Hz. Müslim bu konuda beyan etti. Bedir Savaşı'na gittikleri zaman eshablar güzel bir yer sararak Resulullah'ı orada oturttular. Ve sonra birbirine fikir sordular ve dediler ki en fazla hızlı deve kimin yanındadır? En hızlı dişi deveyi alarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına bağladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu gördü ve dedi ki bu nedir? Dediler ki ya Resulallah biz azız. Düşman çoktur. Biz korkuyoruz ki biz hepimiz burada şehit düşmeyelim. Ölümümüzden korkmuyoruz. Ya Resulallah sizi düşünüyoruz. Size bir sıkıntı gelmesin. Eğer biz ölürsek İslamiyet'in bir zararı olmayacak. Ama sizinle birlikte İslamiyet'in hayatı size bağlıdır. Onun için gereklidir ki biz sizi koruyalım. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anhu biz sizin korumanız için biz onu görevlendirdik. Ve bu çok hızlı bir deveyi bağladık sizin yanınıza. Eğer öyle bir durum gelirse ki biz hepimiz burada ölürsek ya Resulallah bu bir deve vardır ona binin ve Medine'ye varın. Orada bizim diğer kardeşlerimiz vardır. Onlar bilmiyorlardı ki savaş olmak üzeredir. Eğer bilseydiler onlar bizimle beraber katılırlardı. Siz onların yanına gidin. Onlar sizi koruyacaklar. Ve düşmanın şerrinden korunmuş olursunuz. Her neyse. Hz. Resulullah onların sözünü dinlemedi. Fakat bir his vardı eshabların hissi. Hz. Müslim Mevud bu konuda şöyle diyor. Hz. Ali radıyallahu anh bir sefer buyurdu. Eshablarda en cesur Hz. Ebu Bakır radıyallahu anh idi. Sonra dedi ki Bedir Savaşı'nda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için ayrı bir yer hazırlandı. O zaman soru soruldu. Bugün Resulullah'ın bekçiliğini kim yapacak? Bunun üzerine Hazreti Ebu Bakır hemen kılıcını çıkararak orada durdu. Ve tehlikeli bir durumda çok cesurane bir şekilde Resulullah'ı koruduğu bu görev yaptı. Her neyse sabahleyin Kureyş kendi yerinden ilerlediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları gördü ve dedi ki ey Allah bu Kureyşliler kibirli bir şekilde savaşmak için ve senin
Resulünü yalanlamak için geliyorlar. Sen bana yardım sözünü verdin. Onu tamamla. Ve bugün bunları yok et. Müşrikler arasında Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Utba bin Rabia ve kırmızı bir deve üzerinde gördü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Eğer onlardan birisinin yanında iyilik varsa bu develi kızıl develinin yanındadır. Eğer onu öldürürseniz onlar doğru yola gelecekler. Kafirlerin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in havuzdan su içme olayı vardır. Fakat Kureyşliler Bedir sahasına indikleri zaman onlardan bir taife Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in havuzuna gelerek su içmek istedi. Hakim bin Hizam dahi onlarda vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi, onlara su içmelerine izin verin. O gün her kim havuzdan su içtiyse hepsi öldürüldü. Hakim bin Hizam dışında. Ondan sonra Müslüman oldu. Yemin ediyordu. Diyordu ki Allah adına yemin ediyorum Bedir gazvesi günü bana necat verdiydi. Savaş için safları düzeltme konusunda yazılıdır. Sabahleyin Kureyş'in gelmesinden önce kendisi eshabların saflarını hazırladı. Ok ile Resulullah safları düzeltiyordu ve işaret ediyordu. İlerleyin yahut gerileyin. Sonra düzeldiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Musa bin Umeyr'e bayrak verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nerede emrettiyse oraya koydu onu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem safları muhasebe ediyordu. Yüzü batıya doğruydu. Bu arada safları düzeltiyordu. Bir olaydan bahsedilmiştir. Hazreti Savad bin Gadiye'nin olayıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisi belli oluyor ondan. Yazılıdır. Bedir gazvesinde safları düzeltirken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Savad bin Gadiye'nin yanından geçti. Saf dışındaydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun göğsüne dokundu ve dedi ki Savad düz olarak ayakta dur. Savad arz etti ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Siz bana sıkıntı verdiniz. Allah-u Teala sizi adaletle göndermiştir. Bana öc ve intikam almak istiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem göğsünü açtı ve dedi ki öcünü al. Hazreti Savad kendisine sarıldı ve öpmeye başladı bedenini. Resul dedi ki ey Savad niye yaptın böyle? O arz etti ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Siz görüyorsunuz bu ne zamandır? Savaş zamanıdır. Kim bilir? Ben dirili kalacak mıyım, almayacak mıyım diri? Ben son saatlerim öyle geçsin ki benim bedenim sizinle dokunsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun için hayır duada bulundu. Bu aşk ve sevgi manzaralarıdır. Gelecek kalanı inşallah daha sonra beyan edeceğim. Şu anda bazı merhumlardan bahsetmek istiyorum. Birisi Kari Muhammed Aşık Bey'dir. Cami Ahmediya'nın hocalarından birisiydi. Madrasatul Hifz'in müdürü idi. Geçen günlerde 85 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah-u Teala'nın lütfuyla Musi idi. Kari Aşık Bey Kur'an-ı Kerim'i hifz ettikten sonra tecvidi öğrendikten sonra Ahmediye cemaatine girmeden önce değişik yerlerde ehli hadisin medreselerinde hocalık yaptı. Ders verdi. Kendisi biat ettiydi. Kari Aşık Bey biatten önce ehli hadis ile bağlıydı. Ehli hadis taifesine kendisi hakkında beyan etmiştir. Bizzat kendisi kitap yazdırdıydı. 1957 senesinde ben Karachi'deyken bazı bilgili kimselerle ben oturup kalkıyordum. Ben genellikle onların yanına giderdim. Orada gazete okuyordum.
ve ulemalarla meclisim olurdu. Bir gün ben orada gazete okuyordum. Adamın birisi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir kitabını okuduydu. Dedi ki kemaldir. Ben dedim ki ne var? Dedi ki bizim ulemalarımız değişik ayetlerinin nasih ve mensuktan bahsediyorlar. Mirza Gulam Ahmed Kadiyani diyor ki Kur'an-ı Kerim'in bir harekesi bile mensuh o hükmü kaldırılmış değil. Mensuh değil. Diyor ki tecessüsüm doğdu. Dedi ki araştırmak lazım diye düşündüm. Bunlar doğru mudur, yanlış mı, yalancı mıdırlar? Sonra kendisi yazdırdı. Bir gün ben Ahmediye konusunda bilgi almak için Ahmediye Hall gittim. Bir Ahmedi ile karşılaştım. Ona dedim ki ihtilafi konusunda bilgi almak istiyorum. Bu konuda bana yardım edin. Yol gösterin. Orada Ahmediye Hall'dan beni evime götürdü. Bazı kitaplar verdi. Ben onları okudum. Ve o bilgili kimselerden biri Molla'ya gösterdim. Bu tam İslam'dır bu. Molla Bey dedi ki çok uysal bir kimsesin, bilmiyorsun. Onun için sana söylüyorum, Mirza Bey'in küçük kitaplarında inançlar İslam hakkındadır. Bunlar öyle kitaptır ki başlangıçta yazdıydı bunları. Fakat büyük kitaplar daha sonra yazdı. Onlarda Mirza Bey yalan inançlardan bahsetmiştir. Halbuki Brain-i Ahmediye başlangıçta yazılıydı. İslamiyet'in asıl şekli oydu. Daha sonraki şekillerde de İslam vardı. Fakat onun irtibatı Kari Bey oraya gitti ve dedi ki büyük kitap verin bana. Ona bir özür dedi ki benim kitap veremeyeceğim dedi. Halbuki Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kitapları arasında bir tezat yok. İster öndeki olsun ister sonra da yazılmış olsun. Ne hikmet idi o Ahmedi niye verdi Allah bilir. Her neyse ondan sonra Kari Bey'in irtibatı kesilmiş oldu. Ondan sonra Kari Bey kendi yazdırdığı hayat hikayesine göre anlaşılıyor ki Allahi kader kalbinde bir araştırma yarattıydı. Birçok zaman geldi ve yerel olarak Ahmedilerle irtibata geçti ve dua etti. Bunun neticesinde birçok rüya gördü. Bu rüya şu bir tane şöyleydi. İsmahu savtas sama Cal Mesih, gökyüzünün sesini duyun, Mesih gelmiştir. Diyor ki Kari Bey o zaman Ahmediye benim dikkatim çekilmedi. Fakat Ahmedi olduktan sonra aklıma geldi ki bu rüya, değişik rüyalardan birisi buydu. Bunlar tamamlandı hepsi. Kari Bey diyor ki ben hayatın baktığım zaman düşünüyorum. Bu Allah-u Teala'nın lütfuydu ki benim dikkatim sık sık Ahmediye cemaatine çekiliyordu. Ve bana hidayet nasip oldu. Sonra yazıyor. Ansarullah İctimaı zamanında Şeyh Abdülkadir Bey Murabbi Sodagar Mal Murabbi Silsile Lahore ile görüştüm. Diyor ki beni içtimanın ilk gününde Ansari içtima için gittiydi, biat etmediydi. İlk gündeki programlarını gördü. İkinci ya üçüncü gün dedim ki ben biat etmek istiyorum. İslahi Rişad Merkezi'ye gittiler ve ben biat formu doldurarak Ahmediye cemaatine katılmış oldum. Ahmediye cemaatinin nuruyla nurlanmış oldum. Ahmediye'yi kabul ettikten sonra belalardan geçti, musibetlerden. Onu gayri Ahmedi öğrenciler ve hocalar tarafından geri çekmek için hırslar verdiler. Zorluklarda bulundular. Diyor ki Ahmediye kabul ettikten sonra birçok zorluklar yoluma geldi. Fakat Allah-u Teala beni sabit tuttu. Ve söylediği yol üzerinde yürüdüm. Allah-u Teala'nın yolu vardı.
hiç dünyanın hırsı beni hak yolundan çekemedi. Ahmediye cemaatinden nefret ettirmek ve ehl-i hadise geri çekmek için çok çaba sarf edildi. Fakat Allah-u Teala'nın lütfuyla bana Allah-u Teala iman verdi. Çabalarına rağmen beni geri götüremediler. Bir dul kadınıyla evlendi. 3 kızı vardı. Bir çocuk doğdu, bir kız doğdu. Kari Bey'den. Cemaat hizmetleri konusunda yazılıdır. Diyor ki Sufi Khudabak Zirvi bir gün camide benimle görüştü. Bana dedi ki Hazreti Mirza Tahir Ahmet Vakfe Cedid'in müdürüydü. Onun mesajı şudur ki onun yanına götüreyim sizi. Biat ettiydi. Dedi ki ben onun hizmetine gittiğim zaman Hazreti Miya Bey, Hazreti Miya Tahir Ahmet tilavetimi duydu ve ondan sonra Vakfe Cedid'in muallimlere tecvid ile Kur'an öğretmek için bana görev verdi. Ve Vakfe Cedid de benim için ikamet yerimi de verdi bana. 1964'ten bahsediyorum. Vakfe Cedid'e muallim olarak ve kari 1 Ocak 1965 senesinde görevlendirildi. Sonra camianın şahit talebeleri Vakfe Cedid'e gelirlerdi kendisinden ders almak için. Sonra Hazreti Mir Davud Ahmet Cami-i Ahmediye'nin müdürüydü o zaman. Onun söylemesi üzerine camiye giderek ders vermeye başladı. Onunla birlikte Nusret Girls College'da cemaatin okuluydu. Kızlara tesettür altında onlara ders veriyordu. 1969 senesinde Hafız Klas Rabbah'ın müdürü Hafız Şefik Bey vefat etti. Principal Ahmediye Mir Davud Ahmet Hafız Bey dedi ki bu artık siz bu ders verin. Mübarek Camii'nde oluyordu bu ders. Ben de hatırlıyorum camide çocuklar Kur'an hifzediyorlardı. 3. Halife Rahimahullah Hafız Klas'a görevlendirdi ve dedi ki Vakfe Cedid'de bile ders verecek ve Hafız Klas'a bile ders verecek. 11 Haziran 1972 galiba senesinde Hafız Klas'a da görevlendirildi. 1999 senesinde emekliye ayrıldı. Fakat buna rağmen 2019 senesine kadar Madrasatul Hifz ve Madrasatul Zafer'da Kur'an-ı Kerim ders verme işine devam etti. Jalsa Salana 1954 senesinde 64 senesinde ilk defa saadet oldu. Kur'an-ı Kerim okudu Jalsa'da. Diyor ki olayını yazıyor. Şubat 1965 senesinde 3. halife ile görüştüm. Tarihi 2. halife ile görüştüm. Diyor ki ben kendisiyle tokalaştığım zaman benim hayatımı değiştirme saniyesi diyor. Privat sekreter huzura arz etti. Tanıttı. Bu Kari Muhammed Aşık Bey'dir. Yeni Nev Mubayi'dir. Benim tanıtıyordu. Hz. Muslim Maud radıyallahu anh şefkatle göz doldurarak beni görüyordu. Ben de elimde tuttum ve şereflendirildim. Mübarek Camii'nde 15 seneye kadar teravih namazını kıldırdı. Mevlana Abdülmalik Khan Nazır İslah Irşad Merkeziye söylediydi. Mübarek Camii'nde teheccüd ve namazı teravih kıldırmak sizin göreviniz. Şu sebepten biz veriyoruz size ki 3. halife rahimahullah sizin tilavetinizi çok seviyor. Onun öğrencileri bile çoktur. Ve şimdi dünyada değişik yerlerde vardır. O mektuplarını aldım kendisi hakkında. Onlar çok güzel bir şekilde feyiz buldular bilgisinden. Ondan zikir ediyorlar. Allah-u Teala merhumun derecelerini yükseltsin ve evladına onun iyiliğine göre onun arzusuna göre dua ve ihlas durumu yaratsın onlarda. İkinci zikir.
Mukarrem Nuruddin Husni Bey Suriye bir eski bir Ahmediydi. Bugünlerde Suudi Arabistan'daydı. Ahmedi olduktan sonra bir cezaevindeydi. Esiri Rahim Mevla'ydı. Hastalığa rağmen cemaate bağlı kaldı. Sonunda esir iken 25 Mayıs günü 82 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onun babası Alhac Abdurrauf Al-Husni 1938 senesinde biat etti. Munirul Husni eski Suriye amiri merhum Nuruddin Al-Husni'nin amcasıydı. Çocukluğundan İslami karakter ve hilafet sevgisiyle yetişti. 13-14 yaşındayken babası vefat etti. Merhum Munirul Husni'nin sohbetinde kalırdı ve ondan cemaat konusunda birçok şey öğrendi. Hz. Musleh Maud radıyallahu anh 1955 senesinde Suriye'ye gittiği zaman, Şam'a gittiği zaman Bedruddin al-Husni'nin evinde kaldı. O zaman merhum Musleh Maud radıyallahu anh'ın önünde tilavet okumak bile nasip oldu. Bu şeref. Çok oruç tutardı. Pazartesi ve çarşamba günü mutlaka oruç tutardı. Tilavet-i Kur'an-ı Kerim'i çok severdi. Teheccüd namazını hiç bırakmadı. Hayatın sonunda kadar imanına bağlı kaldı. Cezaevinde bile cemaate bağlı kaldı. İmanı vardı. Allah-u Teala'nın yardımı yakındır. Cezaevinde gören herkese söylüyordu. Bıraktığı bir dul var. Ahmedi değil o. Fakat vefa alakası kaldı kocasıyla. Çok özveride bulundu kendisi cezaevindeyken. Evlata 3 oğul Abdurrauf Al-Husni, Muhammed Mazıl Husni ve Fadıl Husni dışında bir kız var. Zeynep Al-Husni ve torunları vardır. Allah-u Teala'nın lütfuyla hepsi ihlas sahibi Ahmedidirler. Merhumun oğlu Mazıl Husni Bey diyor ki benim babam istiyordu ki hepimiz teselli ederek cemaate katılalım. Ve elhamdülillah biz iman ile biat ettik. Arabistan'dayken cemaati arıyordu Haşim Bey merhum. Orada çalışıyordu. Onunla görüştük. İrtibat oldu. Bağ kuruldu ve böylece son ana kadar cemaat hizmetlerinde bizim babamız meşgul kaldı. Çok kalbi açık, sempati dolu birisiydi. İnsanlara yardım etmeyi çok severdi. Yazdı. 2019 senesinde cezaevine kondu. Öğrendik ki Ahmedi olduktan sonra ve sosyal medyada tebliğ yapmak suçundan yakalanmıştır. 2 sene biz her çeşit çaba sarf ettik. Birçok avukatın yardım aldık. Serbest bırakıldı fakat serbest bırakıldıktan sonra tekrar polis istasyonu kendisini çağırdı ve tekrar yakaladı. Ve eskisinden daha fazla sert davrandılar. Kendisiyle görüşmek izni yoktu. Telefon bile edemiyordu. Sağlığı yerinde değildi. Yaşlılık yüzünden hasta oldu. Hastane bile gitti. Fakat evdekilerle hiç görüşemedi. Onun oğlu Abdurraif Husnu Kanada'dadır. O bile bunun hakkında cemaat için ihlas ve sevgisi vardı. İnancına bağlı idi. Kuvvetli bir şekilde. İbadet ve ihlasından özellikle bahsetmiştir. Detaylarını yazmıştır. 2016 senesinde esir olduğu zaman oruçluydu. Orucu açmayı sevmedi. Biliyordu ki meşakkatten içinden geçecek. Esir iken. Suru verdiler. Dediler ki ben oruçluyum. Sonra namaz için izin istedi. O izin verdi. Kendisi namaz kıldı onun önünde. Dedi ki siz bizim gibi namaz kılıyorsunuz. Fakat her neyse onun etkisi oldu.
O da kendisini serbest bıraktı. Sonra Aralık 2019 senesinde tekrar sebep söylemeden polis yakaladı ve cezaevine koydu ve bu esir iken vefat etti. Allah-u Teala mağfiret ve merhamet eylesin, derecelerini yükseltsin. Onun evladına bile onun iyiliklerini ve özelliklerini benimsemeyi kendilerine nasip etsin. Amin. Namazdan sonra ben gayb cenazelerini kıldıracağım inşallah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.